takulandirani ku AMTV Malawi ndipo tikhulupirira kuti munapangadi subscribe pamene tinanena kuti tikupatsirani tsatane ndi mmene anayendera Professor Arthur Mutharika ku Machinga. Mtsogoleri opuma President Professor Arthur Mutharika ndi mayi akunyumba kwawo a Professor Gertrude Mutharika lero lachinayi pa 7 November 2024 anakoza mwambo ogawa chakudya mdera la mfumu yaikulu Chikwero mboma la Machinga kumene vuto la njala lafika posauzana kwambiri. Miyezi ya mbuyomu wakhala kukubwera nkhani za anthu akufa ndi njala komanso zithunzi za makomo ambiri mderali akudya chiteze monga komanso misisi yokumba posowa chakudya. Poyankhula pa Makwera FP School Ground, Excellency Professor Arthur Mutharika analankhula kuti iwo ngati mdindo ndiyokhudzika pamene njala yakula mdziko muno kuphatikiza boma la Machinga, ndipo zinawapangitsa kuti akonze chakudya choti chikawathandize anthu amene ali mu njala. Pambali ya ufa iwo apereka sopo, mafuta, sugar, ndiwo ndi zina zoti ziwathandizire makomowa. Akuluakulu achipani monga wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chakumawa olemekezeka a Bright Nsaka, a director a kampeni mchipanichi cha DPP olemekezeka a Makande ndi ena akuluakulu achipani mchigawo chakumawa analemekeza mwambowu. Ndipo pa tsamba la mchezo la DPP Press anthu awachemerera motere apita Mutharika, ena akuti DPP woye, DPP 2025 boma, APM boma 2025 anthu akutero. Izi zalembedwatu mu comment box ya DPP Press. APM my vote, well done APM. Izitu anthu akumutamandira mtsogoleri wakaleyu chifukwa wapereka chimanga kudera la ku Machinga lomwe kunagwa njala yaikulu kwambiri. Ena akuti anthu kumeneku amadya chitedze komanso kukumba misisi yokuti ena amafa nayo. Taona ni ma comments amene akuvumba pa tsamba la mchezo la DPP Press. Kodi inu maganizo anu ndi otani? APM 2025 boma, maganizo anu ife tiyalemekeza pano komanso tizadikira 2025 yokuti APM uja walowadi mboma anthu amvotera kapena anthu azangovotera chipyera mtima. Maganizo anu ndi otani? Tiyamve mu comment box mmenemo. Ndalama yogulira chimanga. Wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chakummawa olemekezeka a Bright Nsaka ndi mmodzi mwa akuluakulu achipani cha DPP amene ali nawo pamwambowu. Tapangani subscribe ku tsamba lino la AMTV Malawi kuti tikhale tukupatsirani tsatane omwe a President opuma Arthur Mutharika
mene atayendere ku Machingako, ndiye tapangani subscribe tikuwuzeni zambiri, ndipo ma updates ambiri tikhale tikupereka ndife. Komanso Democratic Progressive Party DPP tsamba lawo la official ndi limenenso akugawa uthengawo. Choncho tapangani subscribe ku AMTV kuti nafenso tikhale tikupatsirani tsatane wa mmene Arthur Mutharika wagawira chimanga m'dera la Chikwewo, m'boma la Machinga. Tapangani subscribe.